Marileites, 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 grupo ti Marites, no kaya tiyong nga maamuan kinapudno, agmiyembro kayo, ti grupo mi, us-usto dagiti ipadpadamag mi, saan kinasalawasaw, iti amin barangay ti ili, adda para sipot mi, sa dantumet idanon, dito'y main office mi, naragsak dagiti miyembro mi, no adda baro a chismis, saan da ngagsarding umang-angot, baro adamag, at iwan meti bomboradyo nga makaammo dagiti pasamag, at iwan mini Mike Enriquez no damag ti pagsasaritaan. Marileites, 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 grupo ti Marites, no kaya tiyo nga maamuan kinapudno, agmiyembro kayo, ti grupo mi, us-usto dagiti ipadpadamag mi, saan kinasalawasaw, iti amin barangay ti ili, adda para sipot mi, sa dantumet idanon, dito'y main office mi, naragsak dagiti miyembro mi, no adda baro a chismis, saan da ngagsarding umang-angot, baro adamag, at iwan meti bomboradyo nga makaammo dagiti pasamag, at iwan mini Mike Enriquez no damag ti pagsasaritaan, daytoy ti grupo ti Marites, adu dagiti kakadwami, kinabit ka nagsikog aga-apa, maamuan ni amin dagita, maamuan ni amin dagita, maamuan ni amin dagita. Nakaam-amak ti screenshot no maminsan, ngem dakelmet atulong ti kaadwan, pudnunay nabirtod saan nga agul-ulbod, taamin akiluket malintig nga, napigsa nga ebidensya ti screenshot, parmi ken na dagiti lastog ken na pangahas, ibuksilan na ti kinapudno, aglalo no adot palimed mo, pudno nga chismis ti itten na, numot maminsan ket isagmak na ka, aglalo no nga katumpong kat kontrabida, no tigayem mo ket adda apal na, idanon na jay inkasinar sarita, no napaay ka iti kinaagpaiso, screenshot ket ison ti makaammo, iso nga anadam dagiti chat mo, no dim kayat ang maperdi tanagan mo, screenshot amor, marami din ang screenshots.
screenshot no maminsan ngem dakkelmet atulong ti kaadwan hudno unay an nabirtod saan nga agul-ulbod taamin akilo ket malintig na napigsa nga ebidensya ti screenshot parmi ken na dagiti lastog ken napangas ibuksilan na ti kinapudno aglalo no adot palimit mo pudno nga chismis ti itden na napigsa nga ebidensya ti screenshot parmi ken na dagiti lastog ken napangas ibuksilan na ti kinapudno aglalo no adot palimit mo pudno nga chismis ti itden na pudno nga chismis ti itden na pudno nga chismis ti itden na. Thank you. Adda kadik am-amuyo na apal unay atao sipsiputan na tigaraw mo amin apasamak ti biag mo yeah! No anya tiyagdaken ka masapul nga damit ken kuana di na kayat iti paartapan di na kayat iti paudi nasaya at di tasangwanan istoryaan at liklikudan padaksen na kaiti kaaduan kunam lano sino anasan kwan kasta tidakes nga apal adut maparnoy na nga away dito away doon uray dalaag di din narom kasta tidakes nga apal mangtedistress sa ating buhay no sumkin kwa dati apal ichismis da kati kasta launay kasta tidakes nga apal di da kayat biag mo trumangay guyudan da kangay pababa babaen ti parang padakes da nagmaya kumati biagyo no awan apal ta or-oratiyo nagtal na kumati biagyo no awan ti kaap-apayo di mo makita dagiti grasya ngait ited ni apuken ka taday tala umap-apal di ka ama kon kontento imbes nga umapal kayo di na pagtengti para matao suportaran tay ket di isuda tanaragpat dat arapaapda kasta tidakes nga apal adut maparnoy na nga away dito away doon uray dalaag di din narom kasta tidakes nga apal mangtedistress sa ating buhay nusong ken kwa ni apal ichismis da kati kasta launay kasta tidakes nga apal di da kayat biag mo trumangay guyuden da kangay pababa babaen ti parang padakes da di mo makita dagiti grasya ngait ited ni apuken ka
pagteng ti padam a tao, suportaran tay ket di isuda, tanaragpat dat ara paakda. Kasta ti dakes nga apal, adot maparno ay nangaaway, away dito, away doon, puray dalaag di din narom. Kasta ti dakes nga apal, magtitistres sa ating buhay, nusumkin-kin kwa dati apal, ichismis da ka ti kastalaunay. Kasta ti dakes nga apal, di da kayat piyag mo trumangay, buyugan da ka ngay pababa, babayan ti panang padakes da, buyugan da ka ngay pababa, babayan ti panang padakes da, buyugan da ka ngay pababa, babayan ti panang padakes da. Tingat aldaw agin inom, isot pangyapan nandat biro da, uray awan ti sida enda, tinapatig adda pulutan da, numabartik ket agsala-sala, istokin ningin dalat pay ti sauda, hintun makalagip ket agsang-sangit, aglalaok luakatay ken butig na. Biag ti mamartek, sa bali pa'y pagawidanan, agsubliti kinaubing na, tagkarayamin saan ama kapag na, rumor amin na talento na, agbalin pa'yin nakaratista, uray awan ti kalaban na, sa ungag may maysa. Rumor pa'y sakit tinakim na, amin nagura nakin katugangan na, numabartek ket nakaturtured, intun kabigatan na na amnesia, agpuka-puka wijay kalsada, ket agprovokar payen ti apa, agis bupay ti pagidaan na, nakaang-angseg ti angot na, numabartek kasla agbagtit, agkatawasan to agsami, lumakapuot iti parbangon, bumangon tama ka is-isbon, kunanan no toilet linukatan na, refrigerator gayam nagisbuan na, no dumayo saan ang mabalin, tanong mabartek ay mangibabain, numatuwang muntay botilya, si kanto meten itumbaen na. Biag ti mamartek, sa bali pa'y pagawidanan, agsubliti kinaubing na, tagkarayamen saan ama kapag na, rumor amin na talento na, agbalin payen nakaratista, uray awan ti kalaban na, sa ungag may maysa. Rumor pa'y sakit tinakem na, amin nagura nakin katugangan na, biag ti mamartek, sa bali pa'y pagawidanan, agsubliti kinaubing na, tagkarayamen saan ama kapag na, rumor amin na talento na, agbalin payen nakaratista, uray awan ti kalaban na, sa ungag may maysa. Rumor pa'y sakit tinakem na, ang nagura nakin katugan
Nagbastos ka ang manugang, uskultiro pam anda ikamang, awan respetong kinkatugangang, isu adi kay agkatunusan. Aglalo no makigigyan kayo, rumbing na laing nga agadyas ka, tanu agdanton iti balay mo, arami danton ti kay kayat mo. No agkabaw ni katugangan nga, pasaray nga tikulan na, ikusay parparigaten na, no di makikita nila kay na. Ayaten ni katugangam, kas panagayat mo kini asawam, saan mo idaapas pasakitan, ay wanang idakin pagserbyan. Ang anusam ni katugangam, daytat mayat abag sarmingan, madanon tumetiti tiyempo, ket mga sawa dagita anak mo. No anyati makit kita da, isong tumet iti tuladen da, aging mula katinasaya at tapno agapit kay ti kinaimban. Kabaw ni katugangan na, pasaray matikulan na, ikusay parparigaten na, no di makikita nila kay na. Ayatem ti katugangam, kas panagayat mo kini asawam, saan mo idaapas pasakitan, ay wanang idakin pagserbyan. Anusang ni katugangam, daytat mayat a pagsarmingan, madanon tumet iti tiyempo, ket mga sawa dagiti anak mo. No anyati makikita da, isong tumet iti tuladen da, agi mula kay tinasaya at tapno agapit kati kinaimban. Ang anusam ni katugangam, daytat mayat a pagsarmingan, madanon tumet iti tiyempo, ket mga sawa dagiti anak mo. No anyati makikita da, isong tumet iti tuladen da, agi mula ka iti nasaya at tapno agapit kay ti kinaimban. Agi mula ka iti nasaya at tapno agapit kay ti kinaimban. Agi mula ka iti nasaya at tapno agapit kay ti kinaimban.